Diyos maray na aga sa indugabos, mga tugang. Ngunyan, Sabado sa ika-13 semana sa ordinaryong panahon. Ngunyan man ang primer Sabado kang bulan na Hulyo. Maluhod po kita para sa first Saturday devotion prayer to the Immaculate Heart of Mary. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Petitions. We pray for the Church, the Pope, the clergy, and the religious, our families, and our parish. We pray for the conversion and consecration of Russia and China to the Immaculate Heart of Mary. O my Jesus, I offer this devotion for love of you, for the conversion of poor sinners, and in reparation for all the sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven and Refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts, and souls. To you we give our homes, our families, and our country. Mindful of this consecration, we now promise to imitate you by the practice of Christian virtues with regard for human respect. We resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary with all our sacrifices in the spirit of penance and reparation. Amen. Most Holy Trinity, I adore thee. my God, I love thee in the most blessed sacrament. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Sorrowful and Immaculate Heart of Mary, Pray for us and save us. Queen of the Rosary, Sweet Virgin of Fatima, who has deigned to appear in the land of Portugal and has brought peace both interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back peace to all nations of the world, so that all in our own nation in particular may be happy to call you their Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, Pray for our country. Our Lady of Fatima, Obtain for all humanity adorable peace. Amen. prayer to Our Lady of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the grace and for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you. Pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudes Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Idulot niya itong Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of the most sacred of the Immaculate Heart of Mary, kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Pasasalamat man ni Eileen Grahida, Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, birthday blessings by Alice Ibo and family. Pasasalamat kang Lasin family, birthday celebration for Cledesa Borja ni Maria Ludina Henite. For the gift of life of Ryan ni Roslyn Velasco. Special na kahagadan for continued studies of Nika in Legazpi, hali sa Sarong Anonymous. Special man na kahagadan ni Lori and Frank Bedford and ni Chris Tang. For good spiritual and physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Special man na kahagadan ni Rosa Tang Lee. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Danilo kang Sanyosa family, sa kalag ni Victoria kang St. Agnes Academy, grade school class 74 and high school 78. Kay Manuel and Jesusa ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, Jean kan Dumikil family, Juan and Gloria Froilan kan Asopardo Cantara family, Erlinda and Josefino ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, Sixto ni Irenea Garing and family, Lilia, Mark, Philip and Gloria kan Mangampo family, Manuel ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. For all the holy souls in purgatory, kan Lasin family. Ian, kahagadan ni Arian Borromeo. Elaine, kahagadan ni Mercy. Brent Marcus, kan Dayap family. Alicia and Rene, ni Renal Rehuso and family. Sa kalag ni Oscar, asin sa kalag ni Rogelio, sa iyang birthday. Kahagadan ni Nida Losuegro and family. Sa gabos na kalag ni Malu de la Cruz. And sa kalag ni Stephen, kahagadan ni Christy Atento and family.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good morning, Father. Sagaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong Aldaw na Espiritu. Sabado, espesyal niya ito ining idinudulot sa pag-arang, asin pagtaong onras sa tuyang mahal na ina, si Nuestra Señora de Salvacion, bidang baga patrona, kan bilog na probinsya kan Albay, asin bilog na diocese kan Legazpi. Magdulog po kita sa iyang pamibi, asin intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man, makisumaro kita sa pagpasalamat sa grasya nin buhay, ngunya nagsaselebrar kan sa iyang kompreanyo, ansaro kan sa tuyang mga padi, Iglesia St. Jude, si Father Tonton Peralta. So, sabayan man niya to siya sa pagpasalamat sa mahal na Diyos sa regalo nin buhay, asin danay manlugod siyang tawanin kusog, tanganing danay na makapaglingkod sa iya banwaan bilang sarong padi. Ngunyan bidbidon tapo an sa tuyang mga pagkukulang. Ihagan din tawad an sa tuyang mga pagkakasala, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Mamimbi kita. O Diyos, namimibig kami, nahuli kan grasya nin pag-ampon, binuot mo kami na magin mga aki nin liwanag. Warasan, nadai kami matahuban kan diklom nin kaputikan. Alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki. Nakaiba mong nabubuhay as inagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Inanyugon niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Genesis. Kan si Isaac gurang nga asin maluya na ang sa iyang mga mata na day na nakakahiling. Inapod niya ang matoan niyang aki, si Esau, asin sinabihan, Aki ko, ako gurang na, day ko naisihan, an aldaw, nin sa kong kagadanan.
Kaya ko aha ang sa imong kagamitan, ang sa imong pana, asin arko. Dumuman ka sa kadlagan, asin idakop mo ako nin hayop. Lutuon mo siring sa namumuyahan ko. Darahon mo digdi, tamakakan ako, asin mabindisyonan ta ka, baago ako magadan. Nadangog ni Rebeka ang tataramo ni Isaac sa iyang aki na si Esau. Pagluwas kaini sa paghanap asin pagdakop nin hayop, kinuan ni Rebeka ang mga marahay-rahay na gubing kan sa iyang matuang aki na si Esau, asin iginubing ki Jacob, ang nguhod niyang aki. Tinahuban niya ang aki ki Jacob nakamot, asin luom na dainin buhok, kan mga anit nin ugbo nin kanding. Dangan itinao sa iya ang manaagom na kakanon, nalinuto patin ang tinapay na ilandam. Dinara ni Jacob inigabo sa iyang ama, asin nagsabi, Ama, nagsimbag si Isaac, uya ako, si Isay ka, aki ko. Asin si Jacob nagsabi, ako si Esau, ang aki mong matua, ginibo ko siring sa imong sinabi. Bumangon ka asin tumukaw, kakanon mo ining sakuyang dinakupan, asin bindisyonan mo ako. Si Isaac nagsabi, taano takaniguan kadali mong makakua, aki ko. Nagsimbag si Jacob, huli ta pinagmarahay nin kagurangnan, na mako ako iyan. Nagtaram si Isaac, rumani ka aki ko, hahapi-hapon ta ka, tanganing maisihan ko, kung ika ang aki kong si Esau o bako. Nagdulok si Jacob sa iyang ama, hinapihap siya ni Isaac, danga nagsabi, antingog ni Jacob, alagan ang mga kamot ki Esau. Dai siya namidbid ni Isaac, huri ta mabalukag ang sa iyang mga kamot, arog kan mga kamot ni Esau. Asin binindisyonan ni Isaac si Jacob. Nagsabi si Isaac, ika mananggad ang aki kong si Esau. Nagsimbag siya, iyo po. Nagsabi, ramihan ang kakanon, tamakakan ako kang dinakupan kang sakuyang aki. Tanganing bindisyonan ka kang sakuyang kalag. Irinani sa iya ang pagkakan sa dinarhanin arak asin nag-inom. Nagsabi si Isaac, rumani ka sa ko asin hadokan mo ako, aki ko. Ruminani sa iya asin hinadokan niya. Asin tanaparong ni Isaac ang parong kan gubing ni Esau. Binindisyonan siya na ansabi, hilinga, taan parong kan sakuyang aki, siring kan parong ning kabasan, na binindisyonan nin kagurangan. Itaulogod sa imo nin Diyos ang ambon nin langit, asin ang kayamanan nin daga, dakol na trigo asin arak. Pagkuyogon kalugod nin katawuhan, asin dumuko sa imo ang mga banwaan, maging kaguranan ka kan sa imong mga tugang, asin magtaong galang sa imo ang mga akinin sa imong ina. Maldisyonon lugod ang magmaldisyon sa imo, asin bindisyonan man ang magbindisyon sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Umawon ang kagurangnan, huli ta siya marahayon. Umawon ang kagurangnan, huli ta siya marahayon. Pag umawon ang ngaranin kagurangnan, umawan nindo mga surugoonin kagurangnan, kamong mga yaon sa harong nin kagurangnan, mga yaon dyan sa patyo, kan sa iyang harong. Umawon ang kagurangnan, huli ta siya marahayon. Pag umawon ang kagurangnan, ta siya marahayon, awitan nin pag-umaw ang sa iyang ngaran, ta siya mamumuton. Huli ta pinili nin kagurangnan si Jacob, pinili si Israel bilang rogaring niya. Umawon ang kagurangnan, huli ta siya marahayon. Aram ko na dakula ang satong Diyos, dakula pa sa gabos na mga Diyos. Ginigibon niya ang anuman na pagmarahayon sa iya, sa langit asin daga, sa dagat asin kalagman. Umawon ang kagurangnan, huli ta siya marahayon. Ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Hallelujah.
sa indo. asin sa imong Paglukaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga disipulos ni Juan nagdulok asin naghapot kay Jesus. Kami, asin ang mga Pariseyo nag-aayuno. Tadaw taan sa imong mga disipulo dahil nag-aayuno. Si Jesus nagsimbag, magmumundo daw ang mga nakikikinasal, mantang ang nobyo yaon pa sa kaibahan ninda. Madatong anal daw na nobyo hahalion sa inda. Dangan na sinda mag-aayuno. Dainin minatagubhang, nin bagong tela sa daan na gubing. Ulitaan daan magigisi kan bagong itinagubhang. Asin urog na madakula ang pagkagisi. Siring man, bagong arak dai ilinalaog sa mga daan na lalagan na anit. Ulita kon dyan, ilalaog ang anit, mabubusi. Ang arak mauula, asin ang lalagan na anit mararaot. Ang bagong arak, ilinalaog sa bagong lalagan na anit, tanganing day masayang. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Ang practice nin pag-ayuno, asin na pagpamibi, importanteng gayo ining mga rituales, both in the Old Testament and in the New Testament. Kaya ngunyan, naghahapot ining mga disipulos ni Juan. Asin ining mga Pariseyo, gari nagnangalasinda, kung ini man ang God si Kristo, iyo ini ang anointed one. Ngata, tagari bagada siya desididong mag-practice kan pag-ayuno. That's why we have today the question about fasting, coming from the disciples of John. Ngata kami. Asinan mga Pariseyo, nag-aayuno. Ika, asinan sa imong mga disipulos, dai nag-aayuno. Dangugon ta daw po ining mga kasimbagan kan sa tuyang kakurangan sa Ebanghelyo. Kasi baka kita sa pag-ibutaman ng mga bagay-bagay, ining mga spiritual exercises that we do sa laog kan simbahan, baka ini mga mere rituals na or nagiging occasions of display for others to see or for personal, sabihon ta, personal agenda. So, kinuha ining kagkurangan, ining simbag sa hapot na ini, na oportunidad, tanganing i-rectify niya itong salang attitude, disposisyon, kan mga tao kay itong panahon. Whenever they do all these rituals, lalong-lalo na ang pag-aayuno. Ano ang pinagpurihiran kan sa itong kakurangan digdi sa Ebanghelyo? Not so sa indang intensyon or motive. Ikadua, so attitude ninda while doing these rituals or practices. Pagtulo, so timing. Motive or intention, attitude, and timing. And not so motive. Most of the time, when they do these rituals, they have this selfish intention or unpure motive. Tatigigibo ninda ining rituales na ini, tangani sanang maaraman kan iba na sinda naghihingawa na maging banal. Halimbawa ngunyan na konteksto, nagpoprosesyon, nagtuturo talibong habang nagsisimba, nagdudupa-dupa, tanganing mahiling kan tawo na sinda banal. Pero sa totoo lang, gabus ini, gari balat kayo sana, pakitang tao lang. That's their motive. Ikadua, so attitude. Tanganing mamatayan na mas banal sinda kay sa iba. Oh, matainig sa imong mga disipulos, dahil nag-aayuno, kami nag-aayuno. So nagigisindang ito bagang self-righteous. Iyan ang kinukurihiran kan sa tuyang kagurangan. And of course, the timing. Makakapag-ayuno man daw ang mga disipulos kung ang bridegroom yaong pasayda. In other words,
Sa konteksto kan harandaan, asin karasalan, madayet ka. O, gani man saran so istorya kang nakifiesta, pigparaagdana. O, okay na ngaya, basog pa ako. O, kan tinauan kibuko salad, sinabihan so host, papasmahon mo man ngaya ako. O, dahil man pwede. O, na igwang okasyon, madayet ka. O, minsan nga ni, maski may diabetes na, ay pambihira man ngaya, pag may ice cream, makaon kay ice cream. Pabihira man mag-ice cream. So, iyan ang timing na tigsasabi ka sa tuyang kakurangan. Pakatapos ka ini, there is a time and season for everything. Pakatapos ka ini, when the bridegroom is no longer around, that's the time that they will have to fast. They will have to do all these things. Yung mananggad precisamente baga ang nangyari, kang naghali na ang kakurangan, ininaan panahon na kung sa insinda magpapamipit, asin sinda mag-aayuno. In other words, ang tigsasabi po sa tuya kan sa tuyang kakurangan, kaya nga nagamit siya ng mga magayuno na analogy dikti. O, sabi niya, enot na analogy. Dai nin minatagubhang nin bagong tela sa daan na gubing. Huli taan daan, magigisi kan bagong itinagubhang. Asin urog na, madakula ang pagkagisi. Siring man, bagong arak, dai ilinalaog sa daan na lalagan na anit. Ulita kun dyan ilaog an anit, mabubusi. An arak mauula, asin ang lalagan na anit, mararaot. Sinabi niya, ang bagong arak, dapat ilaog sa bagong lalagan na anit. Ang ibig niya man sa nasabihon digdi, dapat ining mga tigigibuta, good works should always be accompanied with good intentions. Bako nagigibo ka ng karahayan, pero ang intention mo dapat may camera, ipopost mo sa Facebook, tanganing ipahiling mo sa ibang tao na ika nagigibo nin marhay. Nagdi-distribute ka nin bagas, tadhabo mong maraot. Susubra kang eleksyon. So, ano ba talaga? Dapat, kung bagong arak, bagong lalagan man. Bagong gubing, itagubhang sa bagong managubing. Otherwise, kung ilaag ang bagong gubing, itagubhang sa luma, mararaot ini. So, good works with good intentions or motives. New wine for new wineskin. New piece of cloth for a new cloth. Gusto man sa nang sabihon kan sa tuya pong kakurangan that we must purify our motives. Sa pagibutakan mga rituales na ini, mga bagay-bagay na ini, mga practices na ini, spiritual exercises that we do, dapat daapo malinig ang sa tuya motibo. Bako sa nang suletra kanlay ang sulodon ta, kundi ang mismong Espiritu kaini. Amen? Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagpakanig naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami, wala sa nahuli kan mga banal na atang, maging maninigoan sa mong mga paglingkod, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin binsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat, an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos sa sina Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikan ang gadan banal burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang buwan kan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na inudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinisagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, kan sa mong Obispong, si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang,
na nagturog sa paglao kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaibtupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit, ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilinga, an samong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Patinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Pangatugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namibi kami, daan banal na sakripisyo na samong dinulot asin pinakinabangan, buhayon kami. Tanganing kaiba mo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod paman. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo Advocato nostro, milos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia,
O Dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiteri Deus, qui gloriosi Virginis Materis Mariae corpus sit animam, ut dignum Filii habitaculum mi fece meretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione letabur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmay herakon. Sa intersesyon ni Nuestra Señora de Salvacion, sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, day maghidali, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Inang mapaghampon, Virgen de Salvacion, sa muya warasan at kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Inang mamumuton, Virgen de Salvacion, buhay pauswakon, in mga bigulnon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay, yamong tagalban. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Good morning and thank you po.